Сахасыр информационный берин көрөгөт студияга Оксана Устинова Левин маңнай сүрүн сонунтан билсин. Жатай төктүр жатай хайысканан паром сырыта быстах кемге токтоодо. Кыстыр отторун булумата кылуустарга республика тахаттан 30 ЕЕ салганар. Дойду прокуратурадан 300 сылыгар анамыт быстапка Жокускай гарылына. Элюнерске муз күйске тоңон жатай төктүр жатай хайысканан паром сырыта быстах кемге токтоото. Үлэ хасыңгыттан сүргүтүлүүгө деген эхиндерелдер. Сихили экранга көстөртүлөп өңөрүен билсехатын сөп. Бир диланжан бусыллагын логун ахсыны бастакы күнүгердери төлөктөн тухунан туста хулус байтындыр. Камсабат байга дуолга сирге уокка транспортка агылыбыт түһэн тухунан эхиндери сахасырын логтоктургар электронный көрүнгүнөн этене сургунан тексерилер. Өскөдөн кими хам экел бетахтуганыгер документтун эдже олорор сиргитинен налог специалисттерге тиен билсиякатын сөп. Налогу кемигер төлөбөтөктөр буруйга таддылыктарынан нагар суттаныктарын сөп. Холобур пенсионерлерге бир жайга, бир квартирага, 6 уотай сирге льгота көрүлөр, оны быйылгыттан улар ыйлар кирдилер. Транспортный налог агылдыдыгар, ол курдук машиналарга газовый оборудованиелар буллагына бөгөн бирген скидка көрүлүнө. Ону кихи бээте бу технический паспорын белагайдан заявление суруйдагана чепчети көрүлөр бөгөн бирген. Оны элбек оголокторго бир транспортный средствага эми чепчети көрүлөр. Бастыкы 200 группала жонорго бир квартирага, бир жайга, бир гаражка, онна 6 уотай сирге көрүлөр льгота. Кыстыр отторун булумата кылуустарга республика тахаттан 30 ЕЕ салганар. Бүгүнкү күнгө 5 тыгынчыттан такса тонна Забайкалиятан анан Муртан келинди. Анан республика тахаттан агаларга булааныбыттан 5 бирхана келле, этигер усалдыңа тыгынчы 200 тоннадан такса тийди. Чүрөпчүгө 100 тыгынчы 200 такса тонна сөйкөнүнө, томполор 7614 номер 600 сүрбө тоннаны алдылар. Белитер булаха бу кыстыкка нахилектер, улустар икердиларга ретине атын региондордон сүрбө агыз тыгынчыттан такса тонна от тейиллектех. Постановление такан мистетиетиер отбором холлан миомурга белеме воролдур. Менге хангала сулухун майя селенетин жахалтада салата соғото холорор кыржагастары тыл бетерендерин онна доробиларнан хачақна ажыны кыстыр мухнан хачыр үтеугестек. Опсай майяга сүрбел тыылга босхо муз ылан тиен тәлгелерге дери джамберелер. Бұйлы кү күнне асуботуника осколы холоргыттыстылар. Кыскыхын аксын батчаларга тыесирин жонугар муусылыытын түбүгө сагаланар. Майя жахалтатын онна Дмитрий Ходулафаатынан культура кийинин эр жонун көгүлээхинен. Эки күннээх муусылыытыгар быйыл Владимир Ларионафаатынан майыр тоскоотун токсуз кылаахын үрүнөтчилери күйүс көмө болдулар. Кыстагы соолор баалар агай тохороктор күчүлөрү ага жылдыр да музыка улахан үрүлөтактар. Мундулах көлүн ырас муун чардаттан бир-бир соган тахаран олаттар үлени ороюттан туттулар. Ол ону үлө үөрүяктергер сатабылларга сыгырар, өбүгө үтөөгехегер уһуяр ийтер үөрөтер солталаах кардырда жарык үтүө жыла бир чагылкай колубура болар. Аксыут токсуутуга алар. Муусылыытын кытаанах үлетигер сороху олаттар аан бастыкларын сылжалдар. Эки күн устата олаттар эт хаан өй санаа түнен эрчиллен, үлегар иллен күннерин бер тухалаактыга таардылар. Ылыллыбыт мустары тутатына бортовой масынага тиеен маяга адырыска тексерелдер. Букурдук опсая сүйрбалта саяап каламы тыгылтырги хетигер мундулаах бөрүн ырас мууга тиеллен кыстыкка кири белемненне. Зоя Герасимова, Сахателевидениете, Менехан Алас.
Бүгүнгү тургунан республикага 218 кеги коронавирус табыта билинди. Жокускай корока сүстөрдөн 3, алданга менге хаңаласка мирнеге хаңаласка 15, нюрбага 13, нерунгирига 12 кеге жыбыт. Онтанатын 13 улуска 9-тан бирге дерети бөлтө белетенне. Сукка хигер лабораторияларга 3 тыгынчатан сагалан чинчиң оголуна. Отын коронавирусу торох сордойду сухалыстаба туханна бидемсилер кытта кафеларга, транспортга, онна магазиндарга QR-кодтор булгучу киллерер туханан сокон барлыгын оролдор. Мандык мерекелер сылбесы игердирүлүлүгө Роспотребнадзор халайачыта эхитинер битинен билген хеттон хетти регион кеккетерилтетигер анал QR-кодта харакелерелер. Онтон президент пресс-секретари билетемиттен пандемия бүтөанера ковид хачыктагына түмүктөн ийга. Тататага ветеринарная лаборатория стылустата була на холене тегин быспакка ыдар. Местетегер тиен улустағы устар бөлөкпөт. Үлені қамнаға білісті. Бүгіннерге ветеринардер лабораторияларгар улус ынақ сүйхетін барытын бүрісілуеске онна лейкоска бірі беркелелер. Анал бригаде терілілен нәхілектері кәрие салжан қаз бирді қорағыр моста қанын аналихін ылалар. Кәлбіт қаңы тута чинчии оңғылар. Білінгі тұрғынан алтын хелекелерді чинчии оңғылар олды. Ол түмігінен әтенге. Лейкоз бұллағаны вирусны үрі, кене қан үрі та. Оны реакция, рит кене анализ ұғырылыр бұд бұл қолы бұр. Оны бруцеллез бұллағаны әме инфекционный бактериальный үрі. Бұл қолы бұр раны құтылыр бұд. Реакция гульфинации, маннатын растворын құттаққа бәді реакциялан тағарар. Ағы үйелі оран тахарачылар продукциялары ұйға бірді қасты түхімәқтәғ бірі беркені ағар. Кәлбіт ағы бір бастықынан микробиолог бұрас Октябрина Яковлева чинчиер. Қалбыры бі сәлмінлөз, листерия, кішешіне палочка, стафилококк үріңдері бағара бұд. Бі анализ бітті мүктерінен кенілер белерін-белерін контролын алдар. Чинчиилер аз салғы кихидробиятыгар кутталы гөскетер химическе элементлерге бір-біркені ағар. Бұл физ химияға кислотна, пероксидаза үйінгіребіт, кварталға радиологияланар, токсикологияланар. Оттон паразитология салатыгар үлені Денис Посников илир сағалыр. Тататағы гимназия выпускнига ты қаястыватын академиятыгар идетін бағылатта 2-тыгынча 10-ағы сылтан манна үлелир. Лабораторные исследования и по сезонам бывают иногда выезды в поле, там дальние улусы на слега. Поэтому, можно сказать, не только бюрократическая работа, сидение в офисе, а также и выезды, полевая. Поэтому скучать не приходится. Бүгүрдүк ветеринарный лаборатория туру үлэхеттерэ нэхилэнне үрдүк качыстывала қаханан качылларын итене джия кыгла кихидробиятыгар кутталы юэскэппэтін тухугар жанырдах үлэне көрсөллөр. Параскобия Татаринова, Степана Тастыров, Сақа телевидениете, Татта. Чистая Арктика проекты лахтыра бусалустата Арктика зона тыгар балтыра тыгынчатуннаттан тақса бёгус лыхы хомудилар. Манайки тыгынчаттан тақса кихек сырытта, хейлі сөлбек үст тыгынчаттан ордук бағала ахтырахіне өйюрін білдерді. Онуха Арктикаға қағайыстыва қалалар бұд бёгайт тонына мөлеон сытар бұтуғынан ұху келіне хайынары министрі ехетінлерді. Салаячы тұтылы бұд материалы бұраған кебеспекке қаттан тұханарға ұйы кәрді берді. Дойду прокуратурытын 300 лыгар анамыд бұстапқа жокускай гарылына. Ярославская атынан төмелге турбуд бұстапқаға 10 ақсыз үйетеғы өсер ақтағы Петр I Илиб аттағынна құраты экспозициялар бұлан көрек қойып. Қас кәлбет кейі прокуратура төріттәмет историятыттан сағылан үгісін тірегіне білеға бұстапқа үсі үстатөлілеға. Көрдіруге Сақасерин прокурордан туғынан кәпсир исторический истендилер турдулар. Онна кинер биографиялара, архив документтара, кинигелер, наградалар, сепсебиргел, ага дойду улуу серитигер кыттыбыт прокуратура үлхеттерин тусмаллара баалар. Саха Республикатын национальный архива урку документтары көрдөрер слайд презентацияны белемнете, ону быстапка ылжытыра видеопроектор көмүтүнөн көрүктөрүн сөп. Аксения уна Наталья Пасельская лараттарынан жокускайдағы балет осколатын 2 курухну студионнара, нұротарекерларына конкурскай лақтыра Алисия Пак, онна Иван Одинцов, республика культуратын туйгындара болулар. Наградыны культура министрі Юрий Куприянов туттарда, етіне херге үйнер көлөйіне тусы лақ фонда туттан сүрбе 5 тыгынча салковайдағы гранылылар. Екатерина Мосова кепсир. Екатерина Мосова кепсир.
Өрігі үйірі төлінің әғірді бұмандық түген сағасырын культуратын историятығар болы леген. Дүкізгедағы балет осколатын итилетчілері Алисия Пак, Этенне Иван Одинцов, Саха Республикатын культуратын туйгындара үрдігі аты ұлар честенілер. Мандық башуаттақ бәле 15 сыл тахарылақтық өләбіттерге тұттарылар. Олыр әрі әдіркен жон бейлерін састырығар, чепчал сетихілері дабайдылар. Саха балетін дұрғандақтық аттаттылар. Әдер өрінәтшілер бет Алисия, онны Иван Айынцов бұғылларға үйдік тамнақ сетихелері қолыра Алисия телевизионның конкурсқа бастық еместі Иван Айынцов Башкирияға ұфағат ең саң олған конкурсқа үс номинация өнерігер бастық еместінің бұтын өйдемет культурат үйгіндерін зынағын өрінер оларға бастықтын тұттарды бұт министерстваға. Оғылар бұт сетихелері алыс үйдігінің денетек қанады. Кылба маған кыталықты кынталджия дугунар Алисия Пак балет кере әйгетін үс сағығыр арайбытам. Кенеғі онлық ұмсылғаны тапталлақ әбәті балет осколатын түріттәтші Наталия Пасельская ұғығындар бұтам. Еті кәмтініла күн ақсын қары көліғін тоқтор сыралақ жарып, нарын қамсаныңы чөчуян әрчілі. Ол ғынан баран әдеркен қызға балет таптала. Олығын сыжайар сұлуға, кені әбәтін суолын салғырыттан жолына тұрымныр. Онтан Иван Одинцов үңгілір жоғырдаға қыратыттан білді бітем. Нар лентелі ақсыл жарам. Еті олын ағыс сағығар балет осколатығар ағыл бітем, жол күнтеніла сұйы артыға арылдан барар. Кені Галина Уланова, Светлана Захарова аттырынан фондалар стипендияларын қағайына. Бүтін Россиядағы нұруаттар үкке ардыларынағы конкурстар қиылақтырам. Бүтәйік сетейде, оңчық нұқтағыда тосқой бұта. Было очень интересно, потому что первый раз, когда конкурс, всегда это организационные моменты, как все будет проходить. Но мне очень понравилось, и самое главное, хорошая конкуренция была, и возможности. Сыға балетін чағылқай әдіркен сұлыстырын күннәқ суалыра тұрғылар. Ол ата сыға балетін сұрдық кәскелі кенен тенеен иығы. Екатерина Носова, Георгий Григорьев, Чакускай. Ленскеттен түрітті Александр Клоген қайығарға Россия сөмірдімет қамандатын састабығар керін Финляндияға ұйтылар нұроттар екерділарына ағы турнирге күттір. Классика көріңігер екке дистанцияға сүрері сабағаланар, Олег Перебойшықап халаячылақ Эржон қамандата білімнені түхмеған алдан ұрайынығы распыда. Бүгін күрақты хейге чугас дистанцияға хүріқтірі, хастын классической көрің болуға. Мәнна Александр Клоген күттірі күтілілер. Бұчастағы соның мүтетін нек әтәңе болуң, кәлер эфирге көрсеу қадері.